Bayap song tini ang norok no ani love story ni paithak ni moment no hinimano am hai kaisa moment no ang norok no tini saiknar ne abongka ani je ex girlfriend agini 2 years ni yagulo boano je SMS chatting khlaikya ge abono no ang norok no phunuk nai phiaba video chengna sikang no sawo nini kebo hamjamo borok griko eba ning kebo no hamjagya ko ke o video no naya tongai manu tamning ke o video hamjaknai rokni bisingtei simi se snamjago ge norok nai tongdi puilani simi paithak jora 13 tarik Jun 2021 ani ex je girlfriend bo bisiknai eba 2 years ni ulo ano SMS khlaio ge je asalang bobai SMS khlaimani eba chatting khlaimani abo norok no tabuk phunuknai eba sawi khnarinai norok khanawi tongdi puilani simi paithak jora oitam khai tongsa hello ne in sadi ang saka sini khada slai ang bono saka sini mahai simita haipano siniya sabo ongkhaba bo saka acting rengmale mar ongkha in sini ka sadi tam kok nyang saka bo saka doakon sabo ang saka nengde nengkhai life in another world nikal si ongkhana ar pore bo muni emoji roka abon pore bo saka phungota muibe maisa khanang gang saka lubia betei nengkhai ne bo saka ang bo saka akran bai dal betei hine ngang bin kung no on ka abon ulo bo saka acha how are you ang saka fine and you ang kaham na tongon saka bo saka ang bo asigle ang le nono kisa kiro langka text khaira gyani bo saka Aunolo bote kaisa tam kaisa text khlai delete khairo ka remove khlaikya aunolo bosaka oi tamo kuno kok salia hello nebo ang kok sayang tong ngang saka iko yong bai kok sai tongo tam delete khai ka sa nang bin SMS delete khai mano bosangka bosaka kuno ya nono kiruang nebo so ang pura sada na kundawala nang bonsaka boso I atenya kokya kaham no nang nebo so kok khai to nang YouTube rok khayo ke viral rok khai jana kiro ta chatting rok ni bosao o hai da nang saka ngang sapi khabono akon permission rila nini bai ani omo chatting khai mani kisa videos namnai nang bono permission sanka bin permission man khang videos namnai ni ta abono so thur ne ngang bono sanga tamba ne abo sapi ka tamni video khainya tong ani pik rok tari di kepal ni bukiri jaga saka ngang saka ria beli ang real pik permission sara ke bune ria ni ang saka thik no pik riwo abake alkaste state ni borok mangsi tai je popular angjak eba viral angjak rok ni simjang picture ro ni ang saka kompo sapika ni video rok daily no nayo beli ang ni ngang bono jajagai hambai like share khai tai boni saka abun lo bosaka khaina tong bla ne hambayang bono yafarka ke bo abor pore saka pa neng kok rokhe saimano haisi bekhanang naija boys so sweet ni bono saka ngai hor beta lachika neng saka botani boys no so sweet ni samkang lachikan jada nga bo apon por saka nijini talent rok no kuno dino talachi di ne ngang bono sapika akon tam khe tong ba bahai tong ne bosaka ang bo kaham to kaham no kuno khaya nang banyo chatting khai tongota ngang bono muni emoji rorka an pore bosangka tamong khai ne ngang saka nothing kuno ya abon pore bosaka nang wana yada ang nono tini je SMS at kaisa khayo ne ngang saka wanao bahai ke tini panthor sial pajak ma hai ang hinai mane 2 years ni ulobang bono wanao saka bo munei saw haha 2 years like afia nang by conversation krei hayada I aboto ateino nyang saka bo saka abono lo ang sangka oi ang bo kiri ma hai engo nini by ani chatting no nugai nini biap tam wan suknai nyang bono saka bo saw kunong yable ang si khainala haipono ani mobile bo kuno nuk nai haida bo ani mobile nuk yani sauta
gang bon saka haipano tam hai ingjago ang tai kuno kongda tong sadi ani kambo kisa tabuk tongo ni ngobosao tongadi nini ke jiab ro biang ning khaba ni bon sang ngang sangka obai muci maro ni aun pore bosaka odam salia ngang saka actually ani jiab da tong na kerei eba sabo abnono saiman gelak nang saka amani personal secret kok rock nono saya nung jolipan tong di nyang bon saka ngobosao pa nono khulumjao biang ni simi phano sadi please no never nyang saka amno loposao please pa nibo hinota koyuta gang saka ini saya nung joli jak phano tong di ani kam tongo thangka do nyang bon saka tongga di niposao gang bono sadi ingka nengke ano khatang ya diba sek 2 years manike feelings rock da tong niposo gang saka saya ang but 2 years phano to ang kaham no tong khuble that means khatang ma rok no agini simi no control khaina serengka so tabuk ang ikota haino tongoi tongo nang bon saka bar porisingo nini le jiep ketal tongna atita saka silong gang saka tongkai tongkha tamba nang bon saka bosaka kuno ya kaham kai tonglai dita i nang bo kaham ken tong di nang bon saka bosaka nang ano het khayada nano joliada ni bon chungo gang bono saka tam ni het khaina tong je waisa jora hamjaka ulobini inemi bo ngyang manje ek somoyo hamjaka bono jolia ni sakata gang apor saka bat je bekhale baikya awni bagi nono to ang ani hini wan suglia nang saka arpore bo o ni saka tam kok sana nai sukro bisadin bota jasungo gang saka mane nang text rok ta khaisi de ano nini ba ani tabu kuno kerei nang saka tai manjuna bo naya ang ne haipono nono to jolia ningni lama kaham ke thangdi ni ambon sakata kombo sapika nang belai selai jakani boso nang borok to kaham no haipono tabuk nang taibo tam hai ke selai jakoni boso kaham di kita na hamya di genang bon sangka apro bosaka kaham ni kok no sawi tonggo manike kok rok rengguta ni bonso bujina rok shikha motivation rok satero ni oke matang sinai yang bonasaka oke nini number nini ready please ni boso mai sorry babu ni number si ani number kerei ko ulo na khan ke rinai mo ang laptop youtube facebook login khai nawi text khai tongo bai thangkai nang saka bosaka dakon ulo text khai ditaisya gang saka oi ano permission ready nini ba ani chatting no screenshot khai video khai kana nang bon saka khai di but ani name rogle mention ta khai di they pick okay ni boso thank you nang bon saka asuk no chatting hage tabuk chini je laija kothoma eba break up mani reason no tei sanani thangkangke omahai pula to jeng khorok ni kaham keno hamsak lai tongo bonus kang ano propose khlayo hake bo ano propose khlaimani bising tei eba hamsak mani bising tei no angbo bono ko shuinai jeng khorok ni no kaham ke hamsak lai tongkha chini hamsak ma 2015 ni simi jeng 2019 jora jeng kaham keno hamsak lai phaikya tai jeng khorok nei no kaisa school por layo hake kaisa school por lai mani bising tei jeng malai layo nuk layo aba hake no jeng tong layo hake tabuk jeng break up mani eba kag lai mani ngkha omo hai ang jefro alka school thangnani nangkha o school no yakare afro ang alka school thangai paikha afro ni simna ang bobai haksalongkha a jora bini mobile phone robo kerei hake ang bobai contact bo ngi manleya abuni bagai pheba ang bobai malainani belaikano saito kha abuni yagulo ani friend rok ni bisingte eba bini friend rok bai bang contact khlainai bobai malainani bobai kok sanani ama herok kabang ang saito kha pheba bo ano jora roi manya te jora reya aba haikeno ulong kyang khanaka je bini alka jala tongo tabuk hine gang abu hai khanamani yagulo okok besuk jora te kubui ang saimanani bachai toka te sawi bo mankha abo kubui no hine asukno aba haikeno jeng ang bobai
breakup ungkha tei hakjaknani nangkha bayap song hamjakmani o poito kwrwi hinkhe o hamjakma dakti no bai thango abo haino ungkha ani puilani hamjakma jesak hakjal tongwi ang bono poito khlaiye salbro no bkhao tonimani phe bokhe ano poito khlaimanliya ti ani poito no sbaikha haibona ang norok no sanani musungo जों लाइजाक जरानो एबा लाइजाक कथमानो मुइतो खलाय जुगिया जों आबनो याकारै रिनानि नांनाय ताइ जों बसकांगसे जों या प्रिसेनानि नांनाय कतालखाय जों चिनि जरानो स्नामनानि नांनाय हाके तिनिने बागै आसुकनो तुमनो नरक तिनिनि आनि अकथमानो जाजागि तंखांके नरक लाइक दे शेयार खलायदि ताइ नरक बाहाय इंजाक आबो नरक बो कमेन्ट खलाय सादि ताइ जे आनि चेनेल कताल फाइ तंने नरक सब्सक्राइब खलायनादि बसकांगो आं नरकनि बागै ताइबो मोटिवेशन ताइ स्टोरी भिडियो रकनो तुबनानि साइ तकनाय नरक जतनो काहाम करंनो तंदि हामबाय।